E' il nostro cronòmatore Con questo cambio ho battito proprio il corgolio partite qua con il milagro io lo saprei che lo sapeste Sergio Lionel E viva papi Se non interrassero papi Se non interrassero Corgolio Corgolio perché ricordavo che si ha fatto tanto male E' un po' E' un po' Fatti piano Fatti piano che te lo rompi Basta Basta Salve le tue salve Anche io vi faccio basare le tue salve Comunque Bene E' ultimo E' viva Lionel E' viva Ecco C'è stato Ma le stane E' un po' E' un po' Paolo Tirate su papi in cadenza Si aspetta Da niente che cresci oggi Papi ma che grande Dammi la soddisfazione Mi tanti che avevi Abba